Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuishaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Nuishaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur Kali-anr danqdzaq-ir-eu laer ghae-eu miqshuif lof-aer dur-eu garkawv mae. Aqjox-aer Kalizaq armur miqshuif lof-aer dur-eu nga laer dzawgeuf ma. Kali-euq dawq-anr Kalizaq armur tiqbyan ni narhaq geuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq-euq dawq-anr zaqmiqzaq ghaq tiqbyan ni ya narhaq geuf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-or, Kalizaq armur-anr Kali gaq-eu mirnae, ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, yawqha-euq miqzaq-anr gaq laer aer-eu mae. Jarlif ardeuv heudeuv lafkhoer nafdui dui-eu yaftaq-eu jeq panmaeq luf-eu mae. Khoer-aq, Kali khawr-eu Kalizaq armur-anr aermawf-eu mae. Kali khawr-eu Kalizaq armur-aq, miqsawr yozaq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq Yeqsur-anr sarjax yazif mae. Yeqsur parya kale ngae, oermr bar-eu yawbui bui gar ya urler-eu mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui gar laqkhaq caer-awr jaceuq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, yawrzaq oermr bar-eu ghae-awr, zaqmiq laeqhmq dan taq-euq mae. Danqdzaq ir-eu zaqmiq ghaq-anr yawshaef bya-eu parpyur parsawr bidm-eu laer janr taq-euq mae. Parpyur parsawr khoer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr dawqtsuif pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawrzaq oermr bar-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, jan-eu Kalizaq deuq khawr-eu Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yajoer ler-awr byawq gha caer gha-eu yawbui-anr aermawf mae. Khoer-aq, oermr bar-eu lof-aer byawq-eu arnan mae. Aqdir Kali naeq-aer yajoer ler-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, ircuf cawqga ga-eu tersar khawr-eu, mqjeq jeq-eu tersar lof-aer ghae-awr, tsawrhaq armaf mafma gur-eu tersar lof-aer aer-eu dawq-anr ngar yagaq-euq ma. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, dzoeqdzaq-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae laer gurgar ngar yagaq-euq ma laer Yorhaq aer-eu mae. Ghofdaef baebae lar-euq heupov lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiqdui dui-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqdir Kali naeq-aer yajoer ler-eu deuq mae. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-euq baoq aqyawfmaf-anr maqghaqler-a. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer khawr-eu Kali-euq pirma yageuf-awr, aqyawf naeq-aer 1000 khof ya uvlanr-eu mae. Yeqsur khawr-eu jan-eu Kalizaq deuq mae. Teungae nan, naef Saqdaq-anr yawqli maqbaw-eu duqkhanq-anr nyaef anr-awr, 1000 khof byanni kalanr taq-euq mae. 1000 khof byanlar nar, pyaeqdov-awr, yarkhaq darcaev-awr, maqjan-eu tsawrhaq deuq aqyawf naeq-aer siqbuir lanma-anr bi ir-awr, jan-eu Kalizaq deuq-aq, mq khoertav Kali naeq-aer ghofdav ler-awr, mqmaq maqbyav yarzir yajawr ler-awr, ya uvlanr ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, aqgaf arbawr-anr tsofluf-eu aqgaf cirni lof-aer dur-eu mae. Aqgaf cirni arbawr-anr maqtsof caf nar, maqdaef nya-eu lof-aer, Kalizaq armur Yeqsur-anr maqtsof caf-aer maqgeuf nya-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq mar mar ni ghae-eu aqgaf cirni ma. Ngaq Da-aq, yarkmr lavsav-eu yawsanr mae. Arsiq maqsiq-eu cirni ni zaqdeuq-anr deuvdzae-awr, arsiq siq-eu cirni ni zaqdeuq-anr-aq, parbi siqdzaeq le-eu laer, aqyawf yawmuiq-aer lavsav-eu mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu dawq baqdanae, nymq-mr nawmaf shawrlar-eu mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ma. Cirni ni zaqdeuq-aq, cirni ni ma-anr maqtsof nar, aqyawf yawf taef-aer maqdaef nya-aer, arsiq maqsiq le nya-a. Teugar durni, aqdui khawf Yeqsur-euq lafkhoer maqjawr nar, maqhuiq maqmanr lar nya-eu mirnae, arsiq maqsiq le nya-a. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae laer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar aqyawf-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq teughaq arsiq ghawqmyani siqle mae. Aerkhawf, ngaq-anr maqghoe ni, maqtsof caf ni, yawghawq ghawq laer daef nar, tiqjeq maqmr nya. Ngaq-euq lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq arsiq maqsiq-eu mirnae, deuvdzae-eu cirni ni zaq-anr durni, deuvdzae gar yadaq-awr, deuvcaev dzae-euq mirnae, nyoeq-ir kov-ir-awr gui-ir-euq mirnae, aqcawq ghovbymr-anr miqdzaq nae keuqpuiv dzae shaw-iq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer anr nar, aqdui aqjeq sharmawf-eu nya laer nawr shar-awq ya taef-a. Aqdui Yeqsur gharduq arsiq ghawqmyani siqle nar, Aqda Miqyaer khanqsaer ya-awr, aqdui aqdir Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu nga laer aqcawq yamawr taef-a. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu lof-aer, ngar khawf ngaq-anr khar ghoe-eu kharjan-eu deuq-anr gaq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-aq, Yeqsur-euq yawr yawrmaf lof-aer dur-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr-eu 18, yawhuiq 10 yawnyir 1 hawr-eu 18 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma. Yawr yawrkuv-anr urlar ngae, ghovkhaeq-anr nae maqurlar-aer, yawqgar yawq nae dav urlar-eu tsawrhaq khoerghaq, khoeq-eu ghaef-eu laer noeq-awr dav urlar-eu smrkhoeq tanrjoe mae. Yawmuiq-aer ghovkhaeq-anr nae urlar-eu ghaq yawr bo-eu yawsanr mae. Ghovkhaeq-anr lof-eu ghaq aqyawf-anr larghov pannaeq-awr, urler-awr yawrdeuq-anr kur-eu tersar-anr yawrdeuq yagaq ngae, aqyawf-euq yawrdeuq-anr aqyawf tsawrmyanr kurkur-aer lafnyir paw sheuqdov ghae-eu mae. Aqyawf yawrdeuq-anr lafnyir paw sheuqdov jir ngae, aqyawf yawrdeuq-euq maeqhu paw can-awr, yawrdeuq aqyawf-euq maeqnan cantae ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawrdeuq aqyawf-euq tersar-anr siqnya mae. Yawqha maqsiq nya-eu deuq-euq maeqnan yawr khoerdeuq maqcaw tae-ir-a. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-anr bo-euq ghaq-euq tersar maqngeur nar maqsiq nya-a. Yeqsur zaqlanr deuq-anr paraer naeq-eu, Ngar-aq, yawrdeuq-euq gharduq ghovkhaeq pyeuf-eu ma. Ngaq-euq maeqhu khar oe-eu deuq-aq, smrkhoeq tanrjoe taef mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq aerdawq-anr yawrdeuq maqnarhaq-ar. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghovkhaeq ma. Ngaq-anr nae khar urlar-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Aqyawf irdov lardov-aer can-awr gaqjaq duq yamawr taef-a. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr oe-eu taefmae. Ngar oe-eu-aq, nawmaf daef-eu saflar yanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma. Ngar-aq, muiq-eu yawr bo-eu yawsanr ma. Yawrdeuq-euq gharduq ngar shirdan peuq ma. Marmarni yawr bo-eu tsawrhaq maqngeur-aer arpoeq bif-awr bibo-euq deuq-aq, khaqyaer oe gar yamawr ngae, yawrdeuq-anr byaerdzae yaf-awr, yawqha buq maqbuq caev-eu mirnae, khaqyaer yawr khoerdeuq-anr kawfkawv-aer taebyav byovjir-eu mae. Arpoeq bif-awr bibo-euq tsawrhaq taef mirnae, yawrdeuq-anr khanr maqkhof ni khaqyaer lar gar yamawr ngae, byaerdzae-awr caev-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, muiq-eu yawr bo-eu yawsanr ma. Aqda ngaq-anr siqnya-awr, ngar khawf Aqda-anr siqnya-eu lof-aer, ngar ngaq-euq yawrdeuq-anr siqnya-awr, ngaq-euq yawrdeuq khawf ngaq-anr siqnya mae. Teubaqda nae ngar ngaq-euq yawrdeuq-euq gharduq shirdan peuq ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawr yawrkuv heukuv-anr maqur-eu ngaq-euq yawrdeuq jawr te siq. Ngar yawr khoerdeuq-anr khawf yasheuq khof laf-a siq. Aqyawfmaf ngaq-euq dawq-anr narhaq taef-a. Khoerngae jawr, yawrdeuq dawqtawvluf yawrmaf tiq maf taef-aer pyeuflar-awr, yawr bo yawsanr tiq sanr taef-aer bo taef-a. Ngar tiqpov parya daefni, ngar ngaq-euq ghawrmawr shirdan peuq-eu mirnae, Aqda ngaq-anr gaq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq nae-iq ngaq-euq saflar-anr maqsaef dov geuf nya-a. Ngaq nae nuima keuv-awr shirdan-eu jeq pyeuf-eu ma. Shir mawf-eu maqaer, daef mawf-eu maqaer, ngar naq-iq jav-eu ma. Ngar khoerlof-aer janr-eu gharduq ngaq Da nae dawq biftaq-euq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, yawmuiq-eu yawr bo-eu ghaq mae. Mqmaq maqbyav zarzir yif-eu dawqma sarjax aernaeq-eu laer aqyawf-euq siq bidov le-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu geuf-eu deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawmuiq-aer yanr yanr-aer yawdaef daef-awq. Khoeruqtaf, yawr yawrmaf dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Nawmaf-anr haw-eu pyav-eu bigeuf-eu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq armaf armur-anr bidzaq bidawr-eu laer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae tserdov-euq mae. Armaf armur khoerdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq siq nae yaerkhof taq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, yawr 100 mawr jawrgar 1 mawr byov-ir nar, byov-ir-euq yawr khoermawr-anr maqpov khof-ir ni, aerngeur-iq laer aer-awr byaer byov-eu tsawrhaq jawr mae lor. Tirghaq-iq maqjawr-aq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, teugar dur mae. Iqbax noeqpov-eu maqloq-eu 99 ghaq jawr-eu mae. Khoerdeuq-anr taef-aer nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer-aer, iqbax lafkhoer shirbyov taq-euq tiq ghaq iqbax noeqpov-awr ghawqdmr dzaelar nar, 99 ghaq-anr navmaqtser khoerghaq-anr mq khoertav jawr-eu deuq khawf laqkhaq caerdzaeq mae laer Yeqsur aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 2, yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, nawmaf naeq-aer jawr-eu Miqyaer-euq yawr yawrmaf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Maqbosav-aer maqghae nya-eu mirnae bosav-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Laqkhaq caertavni bosav-awq. Yawqha smrmuiq muiqlarni bosav-eu jeq khawf taqbi pyeuf-eu. Nuima keuv-awr bosav-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nymrjir lafkhoer jawr-eu deuq-anr yawmuiq-aer bosav-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer aqjox-aer mrpaq-aer ghae-eu deuq nawr yasiq ni, garkawv heudeuq ngar nawq-anr bofanr lef-eu ma. Nymrjir khoer-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq armur mae. Armur khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-euq gharduq zifduq hawr-eu dawqpaeq mae. Kali-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer haw-eu pyav-eu lafkhoer sarjax yif-eu zaqyo mae. Aqduimaf khawf, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq-anr maqaer, zifdan ni noeqtmq taq-eu jeq-anr maqaer, arsaq saqngae keuvni nyaeftaeq taq nar, nymrjir khoer pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer nae tserdov-euq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq pirma khawf ngeur-eu mae. Aqjox-aer Miqyaer-euq pirma pyeufnya-eu nga laer aernar, jan-eu Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq gar yamr-eu, Miqyaer-euq dawqkawq yamaeq-eu aqkawq-aq jav-eu mirnae, pirma lof-aer dur-eu mae. Aqdui-aq, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer, aqdui yawyanr lafkhoer jawrgar nae kurdov naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr noeqtmq-awr kurdov naeqlaf-eu-aq, aqyawf-euq pirma bigeuf-eu aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bi jamaeq naeq-eu aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq hawr-eu Miqyaer nae mr-euq shar-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, iqbax maqaer, naef Saqdaq-anr maqaer, ghaqler-awr aqdui-anr daef-eu saflar bidaef lar-eu yawshuif bifnaeq laf-awr, aqkar aqdui mq khoertav-anr mqmaq maqbyav zarzir yajawr ler-eu garkawv yamaeq naeq-eu mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq pirma lof-aer dur-eu mae. Aqcawq-anr yamaeq naeq mae. Tiq ghaq tirghaq khoertav maqya uvlanr, maqya huiq, maqya manrni, tiq ghaq tirghaq-anr yamaeq naeq, yatsov naeq-awr, tiq ghaq tirghaq-euq dawq ya narhaq-eu mae. Aqdui-aq, mq khoertav tsawrmyanr bibof anr taq-euq daef baebae le-euq Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu deuq, laqkhaq tiq caer uiqler taq-euq gar aqduimaf lar-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu ghaq jawrgar, tsawrmuiq deuq-euq saflar-anr bimuiq bibyan lar-eu ghaq jawrgar aqdui lar-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq pyeuf khawf, kaqmur tiq yav taef mirnae, ghawrmawr tiq mawr taef-aer taf-eu mae. Ghawrmawr khoer-aq, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr mae. Yeqsur laer kur-eu aqdui gharduq kamq shir-euq ghawqmya ghaq maqjawr-a. Yeqsur tiq ghaq taef mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf Yeqsur-anr taef-aer taf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, Kalizaq deuq-aq, Yeqsur Kali-euq miqshuif lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqdui khawf teugar durni, Kali naeq-aer shir-euq mirnae, yanrdawq khofdawq-anr maqpar taf mae. Aqdui Miqyaer-euq gharduq arsiq siqle nyani, aqdui-aq, ghofdaef lar-eu ghaq-anr danqdzaq ir-euq mae. Jan-eu Kalizaq tiq ghaq daefpov daefpar-awr, Kali-anr khageuf-eu baqdanae, Kali-euq miqshuif tiq ghaq pyeuf-eu mae. Kalizaq armur-aq, Kali tiqbyan ni jawr-eu Kali-euq ghawrmawr mae. Kali-aq, arsaer ghawqmya saer tsof-eu ghawrmawr tiq mawr-anr dur-eu mae. Maqdur laer-eu arsaer deuq tsofluf khawf, ghawrmawr tiq mawr taefmae. Teubaqda nae, aqdui shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan taqpar caw tae. Shirnya-eu aqdui-euq ghawrmawr heu-anr iqbax nae taqpar bi uvlanr. Aqdui-euq ghawrmawr heu maqmuiq-eu jeq mr gar bi ymq-eu keuka bipyeuf-awr, taqbi ymq. Aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq jir-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mr gar ymq-eu keuka, Miqyaer-euq keuka bipyeuf-awr, Miqyaer bimawf, Miqyaer-anr anaeq-awq. Iqbax nae taqpar bi uvlanr khof, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq miqshuif pyeuf-awr Miqyaer uvlanr-eu uqmov jawr-eu tsawrhaq deuq pyeuflar ghaq-euq mae. Aqdui Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-awr, aqdui lafkhoer khawf Miqyaer jawr-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Miqyaer jawrduq pyeuf-eu baqdanae, aqdui ghawrmawr heu-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-euq ghawrmawr-aq, yawqha-euq maqpar ngeur-a. Miqyaer nae arpoeq bif-awr yaerkhof taq-euq Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae. Jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae. Ciqcurni nawq yurni ngar bi yurlar, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae. Jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae. Ciqcurni nawq yurni ngar bi yurlar, ngaq-anr Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq ghae-eu jeq yawmr ya, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Nuishaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.